Халӑх асӗнчи манӑҫми истори тата ӗмӗр хӗпӗртемелли наци пуянлӑхӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти тӑван тавралӑхпа истори музейӗнче чӑваш кино ӗҫӗпе паллаштаракан курав уҫӑлчӗ. Унти паха экспонатсене Алексей Енейкин курса ҫаврӑнчӗ. Чӑваш киностудийӗ ӗҫленӗ пулсан пӗлтӗр 95 ҫул тултармаллаччӗ. Кӑҫал вара чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси Тани Юн ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Ҫавӑн пекех авӑн уйӑхӗнче Чӑваш киностуди йӗркелекен Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский ҫуралнӑранпа 130 ҫул пулать. Ҫак ҫавра ҫулсене халалланӑ курав паян чӑвашсемшӗн ҫав тери хаклӑ. Куракана вӑл чӑваш кино историйӗпе паллаштарса унӑн тӗнче шайӗнчи сумне кӑтартать. Чӑннипех те 95 ҫул каялла нимпе те палӑрман чӑваш ҫӗрӗнче мухтавлӑ ентешсем тӗлӗнмелле чаплӑ киностуди уҫма пултарнӑ. Ун чухне чӑваш кино ӳкернӗ лентӑсене Европа ҫӗршывӗсенче, Америкӑра кӑтартнӑ. Максимов-Кошкинский пултарулӑхне Голливуд хакланӑ. Куравра ҫав кинокартинӑсен историйӗпе паллашма пулать. Сӑмах май, кунти хӑш-пӗр экспонатсем те чӑваш кинора упраннӑскерсем. Максим Кошкинский ӳкернӗ фильмсен сӑнӳкерчӗксем ҫинче ҫакӑн пек штативсем тӑраҫҫӗ. Виҫураллӑ, йывӑҫран тунӑ штативсем. Эпӗ хӑй вӑхӑтӗнче ниепле те магазинта лайӑх штатив илме укҫа-тенкӗ ҫуккӑ ман. Ҫавӑнпа та йӳнӗ штативсем ӗнтӗ малтан усӑ курнӑ штативсем шырама пуҫларӑм хаҫатсем тӑрӑх. Вара пӗр пӗлтерӳ тӑрӑх карӑм та килтӗм эп вара Дымич пулса карӗ. Легенда. Пирӗн чӑваш ӗнтӗ вӑл телевиденинче легенда вӑл нумай-нумай ӗҫленӗ, ӳкернӗ. Вара эп ҫавӑнтан пин тенкӗ парса илтӗм, хальхи пек астӑватӑп. Кайран ӗнтӗ чӑваш кинона парнелерӗм. Чӑваш кинона ӗнтӗ хупнӑ хыҫҫӑн халӗ кунта иккен вӑл штатив. Вот ҫакӑн пек маншӑн асамлӑ штатив вӑл. Эп мана ӗнтӗ вӑл ҫак кино ҫулӗсене тӑратнӑ штатив. Малтанхи кино хатӗрӗсем капмар та кӑткӑс курӑнаҫҫӗ. Вӗсемпе ятарласа вӗреннӗ ҫынсем ҫеҫ ӗҫлеме пултарнӑ. Ял халӑхӗ вара хуларан кино кӑтартма килекенсене палӑртнӑ кун пӗтӗм ӗҫе пӑрахса кӗтнӗ. Клубра халӑх пуҫтарӑнатчӗ тӑнк. Сцена умӗнче ура хуҫса ларнӑ пуканесем пулман чух халӑх нумай пулнӑ ҫав вӑхӑталла. Вырӑн ҫук пирки килтен тенкел илсе, пукан илсе каҫнӑ клуба кино курма. Куравра авалхи кино хӑйне евӗрлӗхӗпе кӑсӑкланнӑ май актерсен грим пӳлӗмӗнче те пулса курма пулать. Ҫавӑн пекех ӗлӗкхи фотоаппаратсемпе паллашма май пур. Ӗлӗк вӗт-ха ҫакӑн пек пысӑк фотоаппаратсемпе ӳкермелле пулнӑ. Сӑн ӳкерчӗксене те ҫакӑн пек фотоаппаратсемпе ӳкернӗ. Сӑн ӳкерчӗк ӳкерекенсем вӗсем питӗ пирӗншӗн эпир пӗчӗккӗ чухне те мӑнаҫлӑн, питӗ ҫам пек паллӑ, пултаруллӑ ҫынсем пек туйӑнатчӗҫ. Ахаль вӗт пирӗн кӗсьере телефонсем, сӑн ӳкерчӗкне те тӑваятпӑр, эпир унта видео та ӳкереетпӗр. Веҫ ҫак пӗчӗк телефонра. Ҫавӑнпа та ҫак ӳсекен ӑру, ҫамрӑксем ҫак фотоаппаратсене курса тӗлӗнеҫҫӗ пуль тетпӗр. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑнӑхнӑ халь ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма. Ӗлӗк питӗ йывӑр пулнӑ. Чӑваш кино историйӗн страницисемпе паллаштаракан курав Винокуров урамӗнчи 42-мӗш А ҫуртра вырнаҫнӑ музейра ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшчен ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.